Buat kalian yang sudah nonton animasi Soke, jangan lupa subscribe, like, komen, dan share. Makasih. Sokein aja, friend. Bye. Yanti, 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 sekolah dak? Iyo, Pi, tunggulah. Wai, males nian aku rasonyo nak sekolah hari ini. Males ngapo lah? Sekironyo kau idak niat lagi nak sekolah, berhenti be. Lemak nian kau ngomong males. Wong tuo setengah mati nyari duit untuk nyekolahke kau. Iyo nah, Mak, aku sekolah. Awas be kau mudik aku, ngomongnyo sekolah dari rumah samo mak, kagek idak sampai pulo ke sekolahan. PR kau sudah belum, Pit? PR yang mano lah, eh? PR dari Ibu Maya. Oh iyo, eh, belum kugaweke nah. Ah, sudahlah, gek gaweke be di sekolahan. Is, kau ni, Pit, ini kan tugas sekolah yang harusnyo digaweke di rumah, bukan di sekolahan. Katek cerito, beri alasan nah, yang penting kugaweke. Kok baru sekarang, Pit, nak kau gaweke di sekolahan? Ngapo dak tadi malem? Tadi malem tu aku teleponan samo cowok aku sampai dalu, laju lupo nak buat PR. Hang, bener lah. Ai, caknyo itulah buntaknyo. Satu es, bener lah. Lagi cak ke apo? Mas. Selu dio tu. Mang, ado budak sekolah dak bebal di mobil kito. No, budak itu ado bae. Turunke, turunke, Sep. Jangan sampai bebal dalam mobil ini. Oke, Bang, pacak aku ngaturnyo. Sep, kagek kito beli tuak, seru kau. Nah, sudah mogok pulo motor aku. Kalian ini cak kehebatan galo. Awak masih sekolah, betakokan cak kian mati melawan anak bala-bala. Kalian kiro dalam mobil ini ado yang tinju. Kalau nak bala jangan di dalam mobil, di sano nah. Nak ngapo kau, Mang? Nak melok-melok apo? Huh, kau dak tahu ye samo aku? Idak. Aku ni Asep Nago, jangan kau dak tahu. Mano Mang Nagonyo, gambar telok cak itu diomongke nago. Ini belum netes, kagek aman diolah netes, jadilah nago. Jadi ngapo kau pikir aku takut samo kau, Mang? Wah, gilo budak itu buat anjing lari be ah. Woi, sudahlah, Jal. Masalah kito bukan samo abang kenek ini. Masalah kito samo budak itu. Lah, mano budaknyo? Woi, Asep, alangkah lamonyo, gancang lah, penumpangnyo dah betungguan. Ai, caknyo abis jogging apo? Nenek kau sololot pakai tanah. Aku ni tadi hampir nak keno tujah, friend, oleh budak SMK Selu Selalu. Jadi aku ngelarike diri dari budak itu. Cak mano ceritonyo, friend, kau pacak ketemu budak SMK Selu Selalu? Cak ini ceritonyo, friend. Aku tadi dalam bis tibo-tibo digoco oleh budak itu. Ku tangkis pas nak ku bales, mamang kenek mobil bis kota tu langsung misai. Diturunkenyo lah kami ni kan. Marah-marah mamang kenek itu. Eh, tibo-tibo budak itu ngeluar kelading. Wai, langsung belari aku. Cemas itu pasti. Cemas aku, friend. Budak itu wong duo sikok bawa lading. Ai, kalah tulah pasti aku. Uh, cupu banget. Payo nah kito parak budak itu asak ku hebat nian. Dak, males aku ngagui budak itu, aku nak sekolah. Dak usah lah sekolah, oh, hari ini minggat bae lah, telat jugo kito ni. Is, kau ni ngajari aku dak bener. Is, kau ni cupu banget dah nian. Gas, nak kemano lah kito? Marai budak itu. Kuraso dak katek lagi budak itu di sano. Mak mano kito main biliar? Biliar mang bonok gas. Jadi anak-anak, bahasa Palembang ini mudah dipahami daripada bahasa Jepang dan bahasa Inggris. Tinggal kalian ganti aja ujungnya jadi A. Misalkan, iyo, iya, nak kemano? Sama dengan mau ke mana. Ado gawe sama dengan ada kerjaan. Cak mano uji kau, cak itulah uji aku. Kek mano katamu, kek itulah kataku. Asli ibu ini kebanyakan aku antimu. Wai, bener lah. Ibu ini ngajar bahaso Indonesia, ngapo jadi bahaso Palembang, eh? Cak dak katek guno itu ketua sekolah. Nah, dak tahu aku, Pit. Cubo kau tanyo samo Pak Jokowi. Ado yang mau ditanyakan? Bu, aku nak nanyo. Tanyolah apo yang nak ditanyoke. Apo dio arti kamu tu, Bu? Kamu yang paling kusayang. Mes, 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 meo, mes, mes. Nah, sudah. Pelajaran sudah dimulai. Cak mano ni, Mat? Dak apo-apo, masuk bae dulu lagi, aku nyusul. Mabuk telat. Ni, ngapo kalian pacak telat tu? Apo kendala? Apo, Mat, kau ni jelaske dulu samo Bu Maya alasan kito. Kok aku, Jal? Sudahlah, Rijal, Mamat, Ibu minta sekarang kalian tegak di lapangan sambil kayang. Sampe balik. Titik, dak pake koma.